Muncina tami vaigun en le ngai u le naute, lawm le gualte, ta le naute, tunin gospel simmun khat simkia vai an hi. Tuni simmun in ah Jesu in eite bang a hilh nuam ei tami hi ngaihtuah vai. A Lai Siangtho siam zong ka hi di a si a, hih in thei khomkhom in khat le khat kihilh henlen kihanthawn vai cia tuni a studio ang khawl ka kia ka hi a, cinlana neuneu, a na ngaisiam un. Tuni simmun ahi leh Luke bung 18 pana ka la ahi a, a tang 9 a panin 14 tan i sim ding uh hi. Tami simmun ah Jesu in gentehna tangthu khat a sut ahi. Pharisee-te khat le siadongte khat biakinn huanga thungen dinga kuan gel. Tami tangthu ahi a. Tami tangthu Jesu in bang dinga a sut a hei ci le hi, ama hun lai-in mi phasa khat amahaw le amahaw a kidomsang uh a, midangte a simmawh uh a, kei kana lian a pil a siam koi om e, ci tangin hi lungsim ngaihtuahna a nei uh a, tua mizia Jesu in tami tangthu a na sut ahi. Lai Siangtho na tawi uh le Luke bung 18 na en un len, Luke bung 18 a tang 9 a pan sim vai in 14 tan i sim ding uh hi. Sim pan ta vai. Khumi in ama le ama a omtan hoi kisa a, midangte mawngmawng bangma a sim lote kungah tami gentehna thu a gen ahi. Jesu in bang dinga tami tangthu a sut e? Mi phasa khat ama hun lai-a a didi in Pharisee-te, siadongte phasa khat, tua le laihialte, Sadukaite, amate pen hi amau le ama kidomsang, society sunga khua le tui-a amate pen a sanga om zing uh, a dangte pen a ngiam mahmah uh, a di in siadongte. Tua zin hi Topa Jesu in tami hi tangthu hi ang sut ahi, a tangthu bang e? Mi nih biakinn ah thungen dingin a pei uh a, khat pen Pharisee ahi a, khat pen ahi le hi siadong mi ahi. Pasal nih, khat Pharisee-te a pil a siam mahmah, khat pen mawhnei mi, siadong mi khat ahi a. Tun Pharisee pa khu a dinga hi cin hi thungetna a nei hi. Pasian aw, nang ka hing pa tawh hi, kei pen midangte banga pauhat thu a lahpi le guta nehgu angkawm ahi si le siadong banga om ka hi si hi. Ama le ama ang kigen phata hi. Ahin a gen hoi khat ci mai vain Pasian kungah lungdam a thuhsam ahi. Aw Topa Pasian aw, nang kungah lungdam mahmah ing. Bang ding la kei pen midang tawh kibang lo. Kei angkawm mi hi lo, kei duham mi hi lo, kei mi paubawl mi hi lo. Hi cin a gen a, tua banah bang gen na lai e? Kal khat in ni vei an ka ngawl hi. Aw, amah pen hoi kisa mahmah. Ci pen hi Mosi dan piah dungzui a hi an a ngawl ahi. Kal khat a khat vei hun a khusi, amah ni vei a ngawl na lai. Ka mu zosia sawma khat zong ka pia hi a ci hi. Amah le amah ang kigen pha. Aw Topa Pasian, lungdam mahmah ing. Leitung mihing dang tawh kibang lo ka hi kei pen. Kei thawhlawm pia mi ka hi. Kal khat a ni vei an ngawl mi ka hi. Angkawm mi hi lo. Hi cin hi amah le amah pi a hing kidom sang ta ahi. Tun khat pa thunget dan en kia vai. Pharisee pa thungetna i za ta uh a. Tun sia dong pa, tax collector dong pa, tax dong pa. Hinan le sia dong pa khu gamlapi khat a dingin hi vanlam nangawn en ngam loin a awng bempun hi thu a ngen a, Pasian, kei mawhnei pa hing hehpih in a ci hi. Kinahkhiat i u le naute, ta Pharisee pa thunget dan le tua le sia dong pa ama a ning bia en ning no khat a koima mu kham lo a a a awng beng a thu a nget. Khatpa pen khutza a kipah thanuam ta a, kiphasah ta a a nget. Tau mai lai ta a, biakinn lai kim lai ta si mai vai. Khatpa pen a mit zong van lang a dahsah ngam lo na lai, a kingemkhiat dan. Tua le awng awm a awm a beh. Aw Topa, kei mawh nei mi ka hi, ei hehpih in ci bangza vei a beng ta ti. Ama thunget zo in Topa Jesu'n bang thu a gen e? Ka hing hilh ahi, a khat pen pa sangin tam mipa siamtangin a om a inn ah a pei ta ahi. A zia pen koi hi nan le ama le ama kitawisang khu suhngiamin a om ding a, hi nan le koi hi le ama le ama kingiam koi lo khu, ama le ama kitawisang khu suhngiamin a om ding ahi. Tami Pasian thuhoi thupha ahi. Mangpa Jesu Khrist nangin pahtawina tangta in. Amen. Mi nih thunget dan tangthu ahi a, ngainop huai savau te cin ka muang ahi. Tun pasal nih thungetna, a thungetna kamteng un koi mi ahi uai a talang siam mahmah ahi. Farisai pa kamteng zah dan le siadongpa kamteng zah dan in hi bang mi ahi uai a talang ahi. Tua Farisai pa kamteng bang e, kiphatsahna kamteng le kihoihsahna, kiletsahna kamteng ahi. Ama le ama kidopsangna, ama le ama kilapsangna kamteng ahi. Bang kamteng a zang e, Pasian in zong a bil a na daw sih ding ahi, tabang thungetnate Jesu in zong a gen ahi. Ama hi inn a pei ciangin hi siam a tang, a tang sih hi. Khatpan a tang ahi. Mawnei mipa, siadongpan a tang zaw ahi. Ama kamteng i gen sama bangin kiletsahna, kiphatsahna kamteng hi. Ahin a hoi khat pen ci mai vai. Tampa zong thungetna kun ding hi sama, kamteng ngai khat zong ang gen sam ahi. Aw Topa, nang tungah ka lungdam hi, a ci sam ahi. Topa, nang tungah lungdam mahmah ing. In a bana pen kamkha ang suak. Topa, nang tungah ka lungdam hi, a zia pen kei pen midang bangin na hing siam si ahi. Tam laitah hi, tampa ang kamkhatna. Pasian bilah na thawl ta lo ci mai vai. Topa, nang kungah lungdam ing. Tamtan pen hoihna. Ahin a banah ka lungdamna pen, Topa aw, kei pen a tuam vilvel in nei siam a, midang tawh kibang lo in nei siam ahi. Kei pen enggen tiri leh mihoi mipha tawpna vawt, kei sanga mihoi mipha om lo. Tana ka nua a ding pa bang lo ka hi. Kei pen guta vawt lo, huaiham vawt lo, angkawng ngai lo ka hi. Tua le thawhlawm zong ka nei ka lama pansa thawhlawm ka pia zing. Kal khata an ni vei ka ngawl. Koima zong ka pau bawl lo. Ama le ama a hing kidom sang ahi. A dihta si ahi. Pasian in a thunget a ngai si a, zia pen tuni simun a tawpna ah koi po ama le ama kidom sang hi suhngiamin a om ding ahi. Topa Jesu kamteng. Ama le ama kidom sangte suhngiamin a om ding uh ahi. A zia pen kiletsahna, kiphatsahna Pasian in a zada ahi. Pasian a ning a kitel ahi. Ahi. Ama mai-a kingiamkhiatte Pasian in a domsang ahi. Tana siadongpa thungetna Pasian in a na sanpih ahi. A tang 14 ah i muta uh a, u le naute, Topa Jesu in tana siadongpa a patatna a tang 14 ah en kia leh, ka hing hilh ahi. A khat penpa sangin tam mipa semtangin inn ah a pei zo ta hi. Tampa kipa thanuam tahin, lungmuang tahin a inn a kizot ta ahi. A zia pen ama thunget dan ahih leh kingiamkhiatna thungetna ahi. Pasian mai le mihing mai ah kingiamkoina. Tun tana sia dongpan a gen dih khat bang e, "Aw Topa, kei mimaw mikhial ei hehpih in." Bang ding ke kei mimaw mikhial a ci e? Topa Jesu hun lai-in theisa mah bangin sia dongte a kimudah mahmah ahi. A hau zong a hau uh hi. A ziah pen a sum le pai a donte uh a kimkhat phial a kiphul uh hi. A kimkhat Roman kumpite kungah a sun uh hi. Phasa khat amate thuang i pa a kihen uh hi. Mawhnei mi ahi uh hi. Tua le society, khua le tui in zong sia dong khat popo, tax collector khat popo a pum mudah uh hi. A zia pen thudih thuman a gen si uh hi. Sum le pai zong a eng don uh hi. Dangka 10 don nadingah 12 a dong ding uh hi. Tua dangka pen hi pen amate ahi ta hi. Dangka 100 don nadingah 120 a dong ding uh hi. 20 pen amate thuang i ban lut ahi ta hi. Mipi in zong a theisiam ahi. Sia dongte optan dan. Tua le bangci banga hau uh ahi. Zuau thu tawh hau ahi uh hi. Miti, mipite pansa tax phiangsia a don uh phasa khat ama then a kila ahi. Tua le Roman kumpiten sia dong dingin Roman mite a ap si a, Israel mite mah a ap ahi. Zakai, Matthew cite haw sia dong mi ahi uh hi. A hau uh hi. Zuau thu tawh hau ahi uh hi. Zakai a hau mahmah hi. Mi tom limlem khat ahi a, a hau mahmah hi. Hinan le gual a hau si hi. Sum pen a hau ahi. Nei le lam a hau ahi. Lawm le gual a hau si hi. Hicin mawhnei mi ka hi ci thei pumin tana sia dongpa biakinn ang kai ahi. Amah tawh kaiton Farasai khat zong om ahi, amah langa ding. Biakinn huang sung laikim tah a ci mai vai. In aman kingiamkhiat tah in a awm a beng ahi. Aw Topa Pasian, kei mawhnei mi ei hehpih bo in. Tin kingiamkhiatna, Pasian mai-ah kingiamkoina tawh thu a ngen a, a pei ciangin Pasian in hamuanna a pia hi. Lungnop sinnopna a pia a, kipa thanuam tawh misian tangin a pei ta ahi. Hinan le Farasai pan siam a tang si ahi. Pasian hehpihna a tang si hi. A thungetna bah khat kaito ta mah le zong ang kiasuh ta hi. Ama tungah ang letuh ta hi ci pen a thungetna a na kisanpih a si hi. A zia pen ama le ama kipatawina, kilapsangna, kidopsangna thungetna ahi bo a, Pasian in a na thet ahi. Pasian in a za nuam si hi. Pasian a dingin a thungetna a luahsu ahi. Hicin aman a thungetnate hi a mawhna a nget a suahta ahi. U le naute, kingaihtuah sem vai. Tana tangthu ah Topa Jesu in sil ang leibulh ahi. Tangthu kileibulh i ci dei mah. Mang ding la. Khatvei lai-a i gensa mah bangin mihaupa le Lazarus mizawngpa a nipi in a si ta uh a, a hero pa, a minthangpa khu Lazarus ahi, ama Abraham angah a kito ta ahi. Khatpa meidil ah meikuangpi ah a tungsuh ta ahi. Tuni simon ah zong tambang lian khat i mu uh hi. Tuni a i hero pa uh Farasai pa hi si hi. A a minthang pa, a starring pa ci vai, nungak tangvalte kam zang lei. Tuni tangthu a starring pa hi, siadong pa hi a zia pen kingiamkhiatna tawh ama le ama dinmun theisiam a kingiamkhiat a thu a nget ciangin, Aw Pa Pasian, kei bangma ka hi si hi. Paipha ka hi. Nangma mai-ah notmang pha ka hi. Mawhnei mi ka hi, Topa, bangma ka hi si hi. Tua si-in ka thungetna ei neipih in, cin hi vanlam zong dah ngam loin kunin kingiamkhiat ta in thu a ngen hi ci pen ama dinmun a kitheisiam ahi. Kei Pasian mai-ah bangma ka hi si hi. Tami lungsim tawh thu a nget ciangin Pasian a na lungkim mahmah a, Pasian in a thungetnate a na sanpih ahi. Hi cin ama tuni tangthu ah i hero pa uh hong suak ta hi. Tua le tami tangthu a sut laitah in Farisaite pakhat zong om mai thei ahi. Topa Jesu thugen ngai in a zia pen Topa Jesu thugen na cinah, a gei na cinah Farisaite in zong a zui ahi. A zui sih uh le a sepite uh laigialte a sawl uh hi. Tua le siampu liante zong a pang uh hi. Jesu in bang thu ang gen khial kha ei, man vai, gah vai, ci dinmun in hi amate ang peilet uh hi. Tami tangthu a zah ciangun Farisaite hi lungkim si va ka ci hi. Tua mi zia zong Farisaite in Topa Jesu a mudana uh tam tangthute haw a gen zia mah hi. No Farisaite, hanmul a pulama kizem, a sunglanga than pia den, gu le tang than den, ci tanin Topa Jesu na na gen si ahi. Thungetna tangthu hi a u le naute, Pasian mai-a kingiamkhiatna kan a om si hi i hin sungin a zia pen biakinn kai mi hi tama lei zong, thawhlawm piate hi tama lei zong, biakinn a lamkai khat hi tama lei zong, mipi in ei gen pha tama lei zong, nih vei thum veipi lamkai ding ei teel tama lei zong, u le naute, Pasian le mihing mai-a kingiamkhiatna i nei si leh Pasian mai-ah bangma i hi tuan si hi. Thawhlawm pia tama lei zong, kipiakna sum le pai zong pia tama lei zong, mi zawngkhalte zong hu tama lei zong, u le naute, Pasian mai-ah kingiamkhiatna i nei si leh i thungetnate Pasian kungah a tungthaw si ahi. Tua zia in kingiamkhiatna lungsim nei zing vai-in thu i nget popo leh kingiamkhiatna lungsim tawh ngen vai, Pasian mai-ah a na kisang teitei ding ahi. Tuni a dingin tamteng tawh a phot vai, mun sina tami vaiguan en zosia ngai zosia na dam ciat ta un, kipa ing.